Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Удмуртилэн арезлы сӥзем ужрадъёс йылпумъяськизы. Таяз радэ элькунысь делегация шоркарын кык нунал ӵоже ужаз. Удмуртиысь министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы шоркарлэн кивалтэтӥсьтыз департаментъёсын но комитетъёсын ужасьёсын котрес ӝӧкъёс сьӧрын пумиськылӥзы. Ӝутэм ужпумъёс пӧртэмесь вал. Кылсярысь, инвестициосты кыскон но уже кутон, «Доступная среда» федерал программалэн улонэ пыӵамез. Озьы ик тазалыкез утён удысысь юанъёс. Пӧлазы паллиативной юрттэт сётон. Со Янатын но луонтэм висисьёсын герӟаськемын. Нош элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв шоркарлэн мэреныз Сергей Собянинэн пумиськылӥз. Вераськон пӧртэм пумо пӧрмиз. Пӧлаз гуртъёсын поттэм сиён-юонэз шоркаре вуттон, нимысьтыз вузкарон юрт усьтон но мукет. Может прийти любой селянин с Удмуртской Республики, приехать и поставлять свои товары, если они экологически чистые и в цене, ресторанам. Он сказал о том, что по прошлому году такая работа была проведена, и непосредственно, значит, сельхозпродукция поставлялась прямо напрямую в кафе, в рестораны. Палэнэ кельтэмын ӧй вал лулчеберетэн герӟаськем ужпумъёс но. Элькунлэн тӧроез ӵектонэн потӥз быдэс дуннеын тодмо улосчиосмы пумысен. Пумиськонын чузъяськиз куинь ним. Со Пётр Чайковский, Кузебай Герд но Михаил Калашников. Александр Соловьёв пусйиз: соос сярысь верась тодметъёс Москваын но луыны кулэ. Урам ним-а со, площадь-а, яке мукет тодмет. «Белая трость» нимам праздник нунал ортчытыны чакламын туннэ Ижкарын. Со сӧсыръёслэн мерлыко улонэ пыриськемзылы саклык висъя. Вить ар ӵоже та нунал Россилэн пӧртэм улосъёсаз ортчиз. Нош дорамы вуиз сӧсыр егитъёслэн «Реактив» клубзылы луыса. Клубе пыриськись егитъёс верало: милям ужаммылы адӟем карыны луэ тазалыко но соин ӵош азьтэм егитъёслы. Туннэ чаклам ужрадъёс пӧлын «Ваньмыныз ӵош» нимам мастер-класс, сукыр адямиослы чаклам библиотекаын дасям адӟытонэн тодматскон но шулдыр концерт. Это я вам конкретно говорю. Россия кивалтэт тылпулэсь утиськон радлыке воштонъёс пыртӥз. Табере кӧс турынэз сутӥсьёс кыл кутоно луозы. Табере куасьмем турынэз уг яра сутыны гыроно-кизёно музъемъёс вылысь, автомашина но чугун сюресъёс дорысь, путепроводъёс котырысь. Ужкагаз дасямын вал Россия МЧС-эн. Соослэн чакламзыя, та воштонъёс тылпулэсь утёзы гуртъёсты но нюлэс фондэз но. Вуос рос-прос кынмыса ӧз вуэ, нош чорыгасьёс йӧ вылын ни. Шудтэм учыръёсты палэнтон вылысь спасательёслы асьсэлы туннэ йӧ вылэ потано, валэктон уж нуоно луиз. Спасательёс коньывуон толэзьлэн пумаз ялӥзы ни: йӧ вылэ потыны уг яра на. Но чорыганы яратӥсьёсты соос кыл кутытыны уг быгато, валэктон уж гинэ нуо. Спасательёс верамъя, котькуд чорыгась оске, со шуге-леке уз шеды. Но арлы быдэ та вакытэ ог 25 шудтэм учыръёс луыло. Туэ вуылэ кошкемъёс ӧй вал на, ӧнерчиос йӧ вылэ вамыш лэсьтэмлэсь азьвыл малпаськыны куро. Короленко нимо театрлэн юртэз выльдэмын луоз. Лэсьтӥськисьёсын ортчытэм эскеронъёс возьматӥзы: юрт сылоз ай, сое куашкатыны кулэ ӧвӧл. Кылем арняе юртлэн подвалысьтыз вузэ кыскизы ни. Матысь дыре фундаментсэ юнматыны кулэ. Чакламъёсъя, вуоно арысен борддоръёссэ выльдыны кутскозы. Но экономикаын кылдэм югдурен сэрен ужъёсты йылпумъян сярысь чутрак вераны уг лу. Коть маке но юртэз выльдон но азьланяз сое уже кутон пумысен элькун тӧроен огкылэ вуэмын. Отчы пырыны кулэ «Айкай» театр кыльыны, зрительный залэз но луиз ке, национальной кухняен, может быть, кафе лэсьтыны быгатом отын. Ну и кыктэтӥез коллектив, отын бадӟым здание, со площадез туж трос, кыктэтӥез коллектив, кудзэ ке отчы пыртыны ми мылкыд кариськом, со симфонический оркестр, соос туннэ Дом молодёжиын пичи гинэ кабинетын пуко, соослы тоже бадӟым площадь кулэ. Туннэ 80 арессэ пусъе Удмуртилэн дано кунмуртэз, Эшъяськон орденлэн кавалерез Валентин Тубылов. Туннэ сое юбилейеныз ӟечкылалозы Кун Кенешын. Валентин Кузьмич пенсиын ни, но буйгаськон мылкыдыз ӧвӧл. Кузпалэныз Феодосия Михайловнаен пӧртэм ужъёс борды басьтӥсько. Со улонлэсь вань тубатъёссэ ортчиз. Лэсьтӥськонъя участокын плотник бордысен кутскыса, Удмурт Элькунысь Вылӥ Кенешлэн тӧроез дорозь. Озьы ик Валентин Кузьмич Кун Кенешлэн кык ӧтчамъёсызлэн депутатсы вал, вань удмуртъёслэн «Удмурт Кенеш» огазеяськонзылэн президентсы. Шаермес азинтон удысын трос тыршемез понна Удмуртилэн дано кунмуртэз нимен пусъемын. Озьы ик сӥлы каризы сое Пичи Пурга ёросын но. Пичи Пурга ёрослэн дано адямиез нимен пусйизы. Матысь дыре шаерысьтымы семьялэн музеез усьтӥськоз. Со интыяськоз Пичи Пурга ёросысь Уча черкогуртын. Сое радъяны-узырмытыны юрттоз нимысьтыз грант. Коньдонэз утӥз «Гурт библиотека» Россиысь ӵошатсконын. Мар воштӥськоз лыдӟиськонниын, тодӥз Роман Вагинов. К какому жанру относится следующая сказка? Вот она. Какая это сказка? Волшебная. А какая сказка, назовите? Иван-царевич. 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 Пичи Пурга ёросысь Уча черкогурт библиотекаын Елена Окунева туннэ огназ тырше, азьвыл ӵошен ужазы. Ӵошен ик та проектэз кылдытон борды басьтӥськизы вал. Пиналъёслы выль ужан амалъёс кельшо шӧдске, школаын басьтэм тодон-валанзэс но юнмато. Мон татчы ветлӥсько кыкетӥ классысь, мыным туж кельшо татысь книгаосы, мон лыдӟисько соосты. Ми олокыӵе но шудонъёсын татын шудӥськом. Со выль книгаос милемлы адӟытъя. Со милемлы сётка ачиз книга. Собере ми сое лыдӟиськом но милемлы кельше. Таӵе викторинаос ортчытъя уга, ӵемысь? Ӵемысь. Татын ик пиналъёс асьсэды артистъёс интыын эскеро. Озьы кемалась ик ӧвӧл кылдытӥзы мунё театр. Нылпиос пуктэм ужпумъёсты быдэсто, выль книга борды кыстӥсько ке, Елена Окунева одно ик соосты ушъя, вӧзаз суредаськон альбомъёс но висъя. Кыӵе книгаосты учкиськод, лыдӟиськод? Ну, обычно ӟучъёссэ. Ну, али кыӵе? Детективъёссэ, фантастикаез. Али мае лыдӟиськод? Али лыдӟисько о великих музыкантов. Зэм, туала вакытэ библиотека вуж амалъёсты гинэ кутса ужаны уг ни быгаты. Улон азинскемъя воштӥське лыдӟиськонни но, ужан амалъёс но. Туж юрттэ интернет вотэс, шуэ Елена Окунева. Нош матысь дыре татын ик усьтӥськоз семьялэн музеез но. Библиотека воштӥське бере, кыӵе ке но мукет мугъёс ми шедьтӥськом. Амалъёс. Амалъёс. И адями всё равно лыктэ ми доры. Тани со выль направление, тани музейный, музей семьи. И со тоже нош ик кыске ми борды адямиез. Тани вань сыӵе милям малпаммы, трос люкалом реликвия, семейная реликвия. 200 сюрс манет грант чотын татчы 600-лэсь ятыр выль книгаос, компьютер но ужлы мукет кулэ луись арбериос басьтыны быгатӥзы на. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч луэ, нуналды чебер мед луоз.